Ӟечбур ӵукнаен! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Кузебай Гердлы вордскемез дырысен 115 ар. Юбилейлы сӥзьыса, Ижкарысь синпелетэз вӧзын буре ваён ужрад ортчоз. Ваньмылкыд карисьёсты витё 14-тӥ толсуре 17 часлы Йӧскалык музейын. Гуртоос дасясько тулыс ужъёслы. Пичи Пурга ёросысь Уромской гурт возёсын кидыс дасяло. Ужез кужмоятон понна кидыс бордын тыршись операторъёслэн ужан дырзы йылэтэмын. Тау куллэн нуналыз пусйиськиз та нуналъёсы. Сое кинлы ке вераськомы ӟеч уж лэсьтэмез понна, юрттэмез понна. Юнматэмын улонамы ог-огмылы тросгес саклык висъян вылысь. Туэ Ижкарын нылпи садъёсын 620 выль интыос усьтэмын луозы. Со сярысь ивортэмын вал Элькун азьмурт дорын ортчем кенешонын. Лэсьтӥськон-выльдӥськонъёс бере школа дорозь тодон-валан сётонъя учреждениос усьтӥськыны кулэ машиностроительёслэн посёлоказы, Костина мельница но Индустрия ёросын. Со сяна, али ужась нылпи садъёсын ватсаса 15 группаос усьтыны чакламын. Ижкарын матысь куинь аръёсы арлы быдэ ӧжытсэ куинь нылпи садъёс усьтомы, шуиз Александр Волков. Угось вордскемъёслэн лыдзы йылэ. Мийым валля арен ӵошатыса, 837 пиналлы тросгес вордскиз. Соин ик нылпи садъёсын интыослы кулэяськон ужпумез сэрттон-пертчонлы нимысьтыз саклык висъяно. Азьмурт лэсьтӥськонъя но архитектурая, дышетонъя но наукая министерствоос азе ужпумъёс пуктӥз. Мерлыко юртъёсты ӝутонэн артэ, отчы ужасьёсты дасяны но саклык висъяны косӥз. Россиысь кивалтэт улосвылъёслэн экономиказы понна валтӥсь программаосын конкурс ялӥз. Отчы Удмуртиысь гурт удысъя но сиён-юонъя министерство ас удысэзъя 10 ӵектос дасяз. Соосты юнматӥзы Элькун кивалтэтлэн кенешоназ. Конкурслы йылпумъянъёс тодмо луозы ни 1-тӥ южтолэзьлы. Нош 1-тӥ оштолэзёзь вералозы, кӧня коньдон висъяськоз соосты улонэ пыӵатыны. Со сярысь ивортӥз гурт удысъя но сиён-юонъя министр Алексей Стрелков. Озьы ик со вераз, министерство ватсаса эшшо ньыль программа дасяз на. Гурт удысысь. Азьланьтӥське тулыс кизёнлы кидысъёсты дасян. Пичи Пурга ёросысь Уромской гурт возёсын чакламлэсь ӝыныез ужзы быдэстэмын. Южтолэзь пумын со йылпумъяськоз шуыса чаклало. Кысык вакытлы дасяськонэз кужмоятон понна кидыс бордын тыршись операторъёслэн ужан дырзы йылэтэмын. Уромской гурт огазеяськон аслыз 600 тонна пала ю-тысь дасяны кулэ. 500 тонналэсь ятыр вылӥ ӟечлыко кидыс палэнэ вузамын луоз. Уромской гурт возёсын ӟечлыко кидыс уськытон ужзэс ялан паськытато. Выль сортъёслы саклык висъяське. Элита ю-тысь будэтонэн ӵош турын кидысъёсын ужало. Кун кабъёслэн куронъёсызлы тупамон каризы ни куд-ог турын кидысъёсты. Табере соос вылӥ ӟечлыко лыдъясько но вузаны ярало. Кылем арын тани 300 тонналэсь ятыр басьтӥзы кидысъёсмы, элитный кидысъёс озьы вузамы. Туэ тани малпаськиськом на ещё турын кидыс вузаны, клеверъёсын элитный кидысъёс тоже. Орион сорт сыӵе вань, Кректуновский и Дракон сортъёс. Алнаш ёросысь гурт возёсъёс понна кылем ар туж ик ушъяськымон ӧз ортчы. Гужем куазь кӧс улэмен чакламзылэсь ӧжытгес ю-нянь басьтӥзы. Вуоно гужемозь уз тырмы. Соин сэрен ик кизьыны чаклам кидысъёссы ласянь но юанъёс кылдыло. Туннэ нуналлы ог 80 процентэз гинэ куронъёслы тупа. Тулысозь та лыдпус вылынгес луоз. Но гуртоос секыт югдурын но вылӥ ӟечлыко кидыс басьтыны тыршозы. Выль урожай басьтытозь 8000 тонна зернофуражмы уг тырмы. Соин ик ми шуиськом, туннэ руководительёс но валало, и вазиськом но, кенешиськом таким образом, что, значит, аслэсьтыд кидыстэ аламаоссэ кельтоно, фуражлы поттоно, а со интые басьтоно ӟеч, вылӥ ӟечлыкен кидысъёс. Со уж каллен нуиське ёросын. Каникулъёс йылпумъяськемен нылпиос пӧлын пуэдэн висисьёслэн лыдзы шуак йылыны быгатоз, шуо эмчиос. Соослэн чакланъёссыя, туэ ог 15 процентэз улосчиосмы черлалозы. Кылем аръёсы 10 процентэз гинэ калык висьыны усьылӥз. Та дыре ты висёнъёсын герӟаськем сюлмаськымон югдур кылдэмын. Кылем арня ӵоже ог сюрс улосчиосмылы пневмония но бронхит диагноз пуктэмын. Кызьы пусъё врачъёс, кыӵе ке но мугъёсын сэрен туэ та висёнъёс кемагес кыстӥсько. Кызьы нылпи садъёсы ветлӥсь пиналъёс пӧлын, озьы ик школьникъёс пӧлын но. Соин ик эмчиос та вакытэ тазалыкез утён-гыдатонлы нимысьтыз саклык висъяны куро. Удмурт калыклэн дано пиезлы, Кузебай Гердлы, вордскемез дырысен 115 ар. Вавож ёросысь Покчи-Вуко гуртын вордскем пияш удмурт калыклэн азинскон сюресаз бадӟым пытьы кельтӥз. Сяме пыӵаз ни солэн вордскем нуналаз Ижкарысь синпелетэз возын буре ваён ужрад ортчытоны. Туннэ но вань мылкыд карисьёсты витё 17 часлы Йӧскалык музее. Югдытӥсьлэн улон сюресысьтыз куд-ог люкетъёссэ эскериз корреспондентмы Пётр Пушкин. Удмуртлыкез ӝутонын нырысетӥ вамышъёс лэсьтӥсь. Таӵе кылъёс вераны луэ Кузебай Герд сярысь. Поэт, прозаик, драматург, дышетӥсь. Уг луы шедьтыны ӧнеръёсты, кытын Кузьма Павлович ӧз тыршы. Со нырысьсэ басьтӥськиз удмурт культураез дышетон борды. Тыршиз тодон-валан сётыны удмурт калыклы. Но 30-тӥ аръёсы Кузебай Гердлэсь ужзэ контрреволюционной ӵотэ пыртӥзы, нош ассэ пытсэт сьӧры келязы. Герд был ярким человеком и был неосмотрительным человеком. Почему неосмотрительным? Потому что он целиком и полностью отдавался тому делу, которому служил, и старался как можно больше писать и говорить о своём народе и о том, с чем он не согласен. «Союз освобождения финских народов» огазеяськон кылдытэм пумысен Кузебай Гердэз янгыше уськыто. Кутске уголовной уж. Со финн ужъя пытсэт сьӧры пукто 31 адямиез. 27-ез соос пӧлысь удмуртъёс. Соос вал пӧртэм удысъёсын ужасьёс, валамон ини, государственной деятель шуиськом, со вакытэ вал Трофим Кузьмич Борисов, общественной деятель но поэт вал Кузьма Павлович Чайников, кызьы тодӥськом сое Кузебай Герд шуыса. Вал журналистъёс, культура удысын ужасьёс. Ӵапак та дырысен Кузебай Гердлэн улоназ чигиськон кутске. 1933-тӥ арын суд со финн ужъя лэсьтэ йылпумъян: Кузебай Гердэз быдтоно. Вордӥськем палъёсаз Кузебай Гердлы берытскыны ӧз ни кылды. 37-тӥ арын Карелиын, Сандармохын, удмурт калыклэн дано пиез ыбемын. Когда такое явление, как Герд, появляется, как Пушкин в русской литературе, Герд в удмуртской, можно сказать, что эта культура состоялась. И у неё есть перспектива, у неё есть возможности очень далёкого исторического развития. Кузебай Гердлы ӧз кылды шудо улонэз адӟыны. Озьы ке но, солэн быдэстэм ужез калыкын. Арлы быдэ Герд лыдӟонъёс радъясько. Вордӥськем нуналаз Ижкарын синпелетэз вӧзын буре ваён ужрад ортчылэ. Пётр Пушкин, Максим Кузнецов, Лена Слесарева, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тау вакчи но мур пуштросо кыл. Сое ӵемысь кинлы ке вераськомы, ӟеч уж лэсьтэмез, дырыз дыръя юрттэмез понна. Сюлмысь потэм тау кыл, психологъёслэн малпамзыя, со вешам выллем. Та нуналъёсы тау шуэмлэн калык куспо нуналэз пусйиськиз. Юнматӥз сое ЮНЕСКО улонамы тросгес ог-огмылы саклык висъян сярысь тодамы возён понна. Та нуналэз нокыӵе чебер кылъёс будэтытэк арлэн тужгес лякыт нуналэныз ниманы луэ. Со кыл пыр адями вера мукетызлы яратон мылкыдъёссэ, шумпотэмзэ, буйгамзэ. Соин валче аслаз тау шуисьлэн но сюлэмыз небӟе. Ӟеч ужъёссы понна трос гинэ тау шуыса вазисько «Удмурт дунне» редакциын ужасьёслы но. Нуналлы быдэ со кылэз вераськомы ук. Транспортын но билет гинэ ке но сёто, кудогез тау шуо ведь. Кылӥсь муртлы но со туж сюлме пырымон, верась муртлы но. Тау кыл пумысен мынам вераме потэ, нуналлы быдэ сямен со кылэз мон кылӥсько уж дорын но, гуртэ бертыса но. Трос адямиос сярысь гожъясько бере, быдэс республикаысь лыдӟисьёслы тау шуэме потэ, тау шуэмзылы. Соос ещё но мылкыдэз эшшо но юнгес бурдъяло. Тау шуэмлэн кужымез бадӟым. Со верам пыр адями мукетызлы кузьма шумпотон мылкыд. Семьяын та кылэз ӵемысь верало ке, соослэн кусыпъёссы эшшо но шунытэсь луо. Ӟучъёс ведь юнме шуиллямтэ, ӟеч кыл верало ке, кочышлы но няськытгес луо, асьмеос ведь кышноос кочышъёс кадь ик, нялтас маялто ке, асьмелы ӟеч луэ ни. Вот, ну, семьяен учконо ке, картэ тау шуо ке мыным, мынам сое золгес яратэме потэ. Ну, пиос тау шуо ке, ческытгес сюдэме потэ. Ольга Алексеевна, туж бадӟым тау шуэме потэ. Психологъёс шуо, тау кыл со вешам выллем. Макем сюлмысь сое вераськод, сыӵе ик мылкыдын со берыктӥське. Кыӵе эмоциосын со сое вера, сыӵе эмоциос ик солэн но кылдо, сыӵе эмоциосты со мукет адямилы сётэ. Тӥни куке со малпа, что со самой чебер кыл со тау, о ведь, со озьы ик малпа адямилы, сюлмысьтыз сое вера тау шуыса, солы аслыз но ведь умой луэ, со аслыз юрттэ, аслыз но тау шуэ. Соин ик эн возьдаське ӟеч ужъёсты понна ӵемысь тау шуэмзылэсь. Асьтэос но эн вунэтэ тау карыны мукетъёссэ ӟеч каремзы понна. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь кибашлыослэн элькун центрзы удмурт калык ужъёсын тодматӥсь выль книга дася. Со шаерысьтымы кибашлыослэн пӧртэм ужан ӧръёсынызы удыслэн берло тямыс ар ӵоже азинскемъёсынызы тодматоз. Ог тямыс ар талэсь азьло кибашлыослэн элькун центрысьтызы ӧнерчиос таӵе книга поттӥзы ни вал история, кылъя но литературая удмурт институтысь тодосчиосын ӵош. Та аръёс ӵоже удыс тодосчиослэн юрттэменызы ик туж юнмаз. Табере кибашлыос таӵе бадӟым уж борды басьтӥськыны асьсэос но дӥсьтӥзы ни. Шаерысь кибашлыослэн ужан ӧръёсынызы тодматӥсь таиз но книга яркыт, буёло туспуктэмъёсын узыр луоз. Кӧня ке ар талэсь азьло поттэмын вал книга «Возрождённая древность». И табере ми тыршиськом вильдыны информациез, со книгаын поттэмын вал, кыӵе ужъёс асьме районъёсын мастеръёсмы лэсьтӥсько ведь, вообще кыӵе ми уж лэсьтӥськом асьме центрен, институтэн ӵош, и али информациез вильдӥськом. Тӥни ваньмыз. Выль вордӥськись нунал но арня умойзэ гинэ мед ваёз. Ӟеч луэ.